Çayımız da geldiğine göre artık başlayabiliriz. Siz ve aileniz hastalanmasın diye özellikle mevsim geçişlerinde çam kozağı şurubumuzun stoklarını yeniledik. Arkadaşlar bunu isteyen suyla seyretebilir. Çocuklarınız varsa bu şekilde içebilirsiniz. Ve mutlaka ama mutlaka eve gelir gelmez ürünümüzü buzdolabınıza koyun. Çünkü kalıcı ve koruyucu kesinlikle yok. Şimdi içebiliriz. Gerçekten derin bir nefes almamı sağladı. Boğazlarım rahatladı ve ferahladı. Hatta şu anda hissediyorum o. Çünkü içerisinde zencefil, karanfil, tarçın ve nane var. Bağışıklığınızı ve direncinizi arttırmak için. Bu kavanoz bitesine kadar kullanın. Bu size bir sene boyunca yetecektir. Ayrıca çam kozağı şurubumuzu her hesaplarından çam çırası hediye. Ve ben kozağı şurubu içmeye devam ediyorum. Size de web sitemizde iyi gezinmeler. Herkese iyi akşamlar dilerim. Görüşmek üzere.